Diolch am y gwahoddiad I siarad gyda chi heddi. Rydyn ni yma achos mae'r cyfrifiad wedi dangos newyddion drwg I ni. Ac mae'n rhaid I ni ymateb i'r newyddion yma. I Blaid Cymru fel Cymdeithas yr Iaith, mae materion yr iaith yn bwysig iawn. Mae lot o bobl wedi brwydro'n galed a gwneud lot o waith I dyfu'r iaith dros y blynyddoedd. Pobl yma yn y cymoedd drwy eu plant nhw ac addysg Cymraeg a pobl fel Cymdeithas, Mudiadau Dathlu'r Gymraeg, y Mentrau a'r Ysgolion Meithrin, mae lot o ymdrech wedi mynd mewn I achub yr iaith. Ond mae ffigurau yn dal yn dangos bod nifer y bobl sy'n gallu a deall Cymraeg yn mynd lawr. Rydyn ni'n colli tua 3,000 o siaradwyr Gymraeg bob blwyddyn. Yn yr ardal yma, wrth gwrs, mae'r nifer sy'n gallu siarad Cymraeg yn aros rhywbeth yn debyg. Yr her yma yw gwneud hyn bosib I bobl defnyddio'r iaith bob dydd heb fod angen brwydro. Ond rydyn ni wedi gweld newid mawr yn y gorllewin a'r gogledd. Mae nifer y siaradwyr wedi mynd lawr yn gyflym. Dydyn ni ddim yn gallu dioddef colli cymunedau Gymraeg fel hyn. Wrth gwrs, mae cysylltiad rhwng problemau economi a phroblemau iaith, ac mae problemau'r economi yn cario ymlaen. Fel mae Dafydd Wigli wedi dweud, drwy'r deyrnas unedig, mae'r gap rhwng gogledd a de yn dal yna. Mae Chelsea 10 gwaith yn fwy cyfoethog na rannau o Gymru ar daloedd fel Merthyr. Mae'r ymgyrch I achub yr iaith yn mynd law yn llaw gyda ymgyrch I adeiladu economi tegach. Mae angen atebion ar gyfer y cymunedau Cymraeg, cymunedau traddodiadol sy'n colli iaith yn araf 10 awd ar ôl 10 awd. Yr un atebion sydd angen ar gymunedau dros y wlad. I fi, angen atebion torfol, cydweithredol, cymunedol a sosialaidd. Ond hefyd, mae rhaid I ni gael mesurau arbennig, mesurau fel dysgu'r holl plant trwy'r Gymraeg o 2 oed ymlaen, fel nes I gyhoeddi yn yr haf dros Blaid Cymru. Ni angen edrych hefyd ar bethau fel cyrff cyhoeddus yn y gorllewin a'r gogledd I weithio trwy'r Gymraeg fel cyngor Gwynedd. Codi mwy o dreth cyngor ar dau haf a chreu cynlluniau lleol ar gyfer cymunedau cynaliadwy. Yn olaf, dwi eisiau dweud gair am undod. I fi, mae cyfrifiad yn gwneud I fi feddwl mae'n bwysig bod pawb sydd eisiau dyfodol i'r iaith yn gweithio gyda'i gilydd er mwyn creu Cymru'r wir ddwyieithog. Rydw i'n gwbl clir, rôl Plaid Cymru yw arwain y ffordd yn cefnogi'r Gymraeg a chreu cyfle i'r iaith tyfu. Dwi'n gofyn felly I chi gefnogi, trafod, gwthio, hyd yn oed anghytuno, ond plis, ddim cwmpo mas. Felly, I bawb sy'n poeni am ddyfodol y wlad yma a ddyfodol ein iaith arbennig ni, beth am weithio gyda'n gilydd, be gallwn ni. Gyda'n gilydd, ymlaen.